Trending stars. And this is Trending Star, and I'm pretty sure ngati maona ma music video oyaka moto ku Malawi kuno, The name Seany Films mustn't be new to you, cause ukamaona ajina divide amene atuluka kumenewa, it's Seany Films. Ajina channel index ma video atulusa kumenewa, it's Seany Films. I say welcome. Thank you. No vibe. Ndewe sokungwenera bange match 5 kuri isa drobe wayifile vene. All right, ndeta ngoruza. We know you as Seany Films koma sinakule nindi ndani laba nsongo. Seany. Aina marisine sane show kuli maino odabwisa oti neso timadabwana kuti yachokera kuti I think anthu ena koma mwina dzinalo sinanga ambira akamva Seany amayembekeza uja wa SHAWN. Ndakaona SEAN, I think zimavuta kuchula kuti ndipo kumwe kunacheka waiyo kodabwisa. Oh, you remember Vine? Yeah. So kwambiri tikapanga limodzi ndi Vine. So zinapeza kuti Vine ndi Vincent Kamulanje. So time ine kuti tizioneka kusiyana ndi anthu ena tikangofunika kuti tipange ada kena kodabwisa kang'ono. So Vine anakuti ine tikhale Vine ndara Seany siku mimi nani ilopoponyeza Seany ndati kaufika bodi kwa ile koto kango kala ka Seany ndi naona kuti akwina kuti wikitike kuchana Seany Films Vine Visuals so inali ngati separation ya anthu awiri osiyana kumanonda amozi and then basi nangambopitiriza yoncho ndetatuza kuti kodi passion yako for video inayamba bwanji? Inayamba modabwisa like madala 294 naye phone imene nayo moto time ineyo ine ndikakamira kena kabo so basi ndi my brothers anga inake pali Joe pali Bex and ndani so nemeze kuti ndikaselesa phone je nanda ndi kunachuka kuti nika trending inake kuti umajambula and then muthu amasowa wabanga pause yanjani kena kutangwa ambe ujambula zimene chimatanga ndati ujambula zozitenga ndati basi mango ese naona pakuti ndikukulie kamera uzipanga ndati bo basi madata channel kuya kamera analikuya computer boy mwe tinkeweza kupanga kuyuzira zimene zizopanga edit yanjani basi masiku kumapita and then Ron C araona zomwe dikapanga so mwana we I think acha alibo kena kono basi nazijambula nyimbo ya Teddy ya chani ina moto kalikali mucha so anapeza kuti Ron C anatuza tapanga ka create video mene cheta jambula anaona uje ndani physics basi ndivasa business basi kokwera kunayi kuti kumeneko nde how did you know about color grading cause wadenakalo to unangoyuza phone nde zinazo chinakala grading chacha zimezo ndo unaphunzira bwanji basi zinangoweza kuti basi zangwambochitika matutuyo zichanchano zimezoti zangwambochitika kuti tikuziwa ichi ndichi kuzaona apa ndiwezi kuti ma skills achawa akupanga boost pang'ono. All right, nde journey yako kuchoka nthawi imeneyo kuzafika panopa yakhala ikuyenda bwanji pakati cause nthawi imene anthu samakudziwa koma panopa anthu akudziwa ndithu kuti ndikuona video yayi ameneyo ndi wakuti. I can say zina zimangoenda mambuye basi kuti I think level ya ababai chifukwa kuti ineso simamvetsetsa kuti zinthu zinaenda motani komano imangoda bodi basi kalipo kwakusuntha pang'ono oloso kuti tiupanga trending situuziwa zitangochitika. All right, nde tatuza kuti kodi during your journey mu video editing, directing, cause you do everything. Mwina so ndifuse kuti kodi how do you balance everything cause you edit, you direct, you jambula as well at the same time. Zinthu zimene zizi umazipanga incorporate bwanji. Ukajambula music video umayipanga edit weka kapena there's another person that edits. Ndikajambula mbanga chili chose ndimapanga ndika. Umapanga weka. Kujambula. So chimwe ndimachita ndijambula. Ndili mu vibe ndikapanga edit kangufika nyumba. Kama utaifuna nyimbo yoma ndimpasa. So that's how ndimapangira zinthu zonse kuti ziende mwachangu. Ndijambula lero kafika nyumba ndikapanga edit. Mawa ndimpasa client. Okay, so music video, is it possible to shoot a music video siku limodzi? Yeah, I mean
If the Why? resources are there, that's possible. Yeah, Ndekuti you go home, you edit mawa wampasa. I think ndiyambe kuimba. I think ndiyambe kuimba. Chifukwa ndikuziwa zokuti I'm guaranteed kuti ukandijambula lero mawa chinthu changa ndikulandi. muiposta pa YouTube. Oh, so tell me, what's your creative process like? I'm an artist, ndakubweresera nyimbo kuti I have this video, ndikufuna zokuti undijambulire. At the same time you edit, so I know kuti I'm killing two birds with one stone. Yeah. I don't have to find another person kuti aitatupangira edit munthu amangojambula chabe. So what's your creative process like? Ndabwera ndi nyimbo iyi ndi waimvetsera. Tiyambira pati. So nyimbo ndi my emotions. Uyimva nyimbo icho kuti nyimbo yutenga yake ndotani. So kuyambira kala kujambula, I mean ma camera movement zimatenga kuti nyimbo yokamba zotani. So momu kamamba script imene uone kuti nyimbo ija ikufika motani. Anthu akamayionera ayionera ena alira nayo. Ena basi ayiva moti nyimbo yomveka mote. So it's just an emotional thing. Yeah, kuti uimva ikulirisa kapene kutantani. So nkhani yake makhali mene kuti uimva motani mthupi mwako. Alright, so have there been any instances yokuti mwina ngati artist wabweresa nyimbo, wabwera ndi concept ine ndikufuna nyimbo yanga ituluke mwa chonchi, koma iweyo kuimvera nyimbo ija ndi concept sizikugwirizana? Have there been instances like those, and how did you handle them? I mean, that's a hard question. Zimangolengera kuma artist ambiri akabwanda zimenezo, so umangoonera kuti upange balance. Umujambulire ngopanga make sure kuti chioneke bo. Ndi script yosagwirizanayo chioneke bo. Okay. Nde masiku anowa anthu nthawi zambiri oti kamapita kwa photographer oti akati jambula zithu zikati ndi ma birthday photoshoots and stuff, we expect kuti tiwale. Chithuzi chiwale kuti anthu akationa chiloti awa ndomwe aja kapena asinja, you know. Yeah, so should we say kuti picture quality is all about, you know, lighting ija kuti ayi chithuzi chawala. Za vintage zena sapanga nawo amati koma ndayijambula ngati yakalekale usadziwa zoti ndi style. Taruza kuti pamene pamazipakhala zikuyenda bwanji kuti anthu amvetsetse kuti ayi ndikajambula mwacho nje sikuti chinthucho ndi mwakuti koma mwina it goes with the concept and stuff like that. Yeah, I mean nkhani ndi simple yomwe kuti zimangoti ngoti iwe ndi timu yako mugwirizana zotani. Pasiri paja ndikufuna chithuzi chioneke kumuuza ngati ine ndi uchin gafet sipo ndapena mandipangira lighting chanchani, so umamuuza kuti se chomwe tifuna jambula ichi tifuna chioneke mote. So it's simple like that kuti mangouzana kuti ndikufuna chinthu ndipanga chiri chotere. And so okay, kwinako ndimafunsa kuti is picture quality all about kuti chithuzi chiwale kapena pali zinthu zambiri zomwe zimakhala zoti zili involved? Chithuzi nkhani ikulu ndi iwe kuti wapanga ma settings zotani. Kamene iyo sethuzi chokongola ngati iwe kupanga zinthu zanzeru. Alright, cause anthu nikoni amamudandaula kuti sajambula bwino. Sajambula bwino ndiwo. Okay, so si kamera koma munthu amene ali pa kamera kuti kodi akutobonya pati. Panopa mafoni ayakamuta, my phone onse chanchani. Zikukongola chifukwa kuti munthu akuzoza kuti ndikuena ndipange zotere. Yeah. So it's all about the creativity. Yeah. Okay, nde kwa munthu, okay, seeing now the film industry in Malawi, because you also do film, right? How is it evolving? Kunkhaniso mwina ya directing, video directing imene. We have seen a couple of movies come out, and I think tiwese tabi. Do you think that would take us somewhere as a country? Yeah, very. I mean, Zambia kuchoka ujini kunyimbo kuti like industry yamba kusitha panopere kuyamba mucha. Zimangopeza kuti imagine panopa kumalawi tamba fika 1 million views. Yeah. Aish. Umatu kapita pa YouTube nyimbo zina kumadabota iso yafika so 1 million. 1 million nditunda iyi. Nditunda okulu kwambiri. So pakubwa kusuntha kuti nyimbo zijazi kubwesa ka difference kenake kuti ka bo kuti I think imali kubwera kwikha kuti ikusintha. Okay. All right. Nde talking of evolution the music industry, do you think kuti mene tikujambula ma videos panopa so golo lilipo loti as a country pa international market we can wina olukupita kumajani kuma Grammys kuja kuti ayi Malawi best music video ndikukhalapo kwambiri ngati nyimbo yawo jene Onesmus chani control eja inabiza kuti mpaka nenaka wina awadi upo and so nyimbo imene chanaje mulomo simple kwambiri ali sisome mpikizira inabiza kuti Onesmus anandi halase nyimbo iyi yakamoto titani ari jambule sekula kuti
inapeza kuti I think anadi hala a day before video yake inajambula mawa lina video inampasa siku lina anaitulusa nyimbo yake moto ili kuliwose bas fire So I think it also goes with hand in hand with passion. Because I don't think kuti muntu adakhala zokuti yaza film zomwina amazitsata zojambula zambo akuzitsata koma ngati alibe passion. I don't think kuti mwina ndajora music video liyembekezelira zikuza mwina mwezi wa mawa ai wiki ya mawa papa ndilikaye busy. So it goes hand in hand with passion. All right. Nde kwa muntu okuti let's say akufuna ayambe zojambulazi. What advice can you give to that particular person? I think he or she akufunika kuti akhe passionate to it. Like azizwa zoti ndikufuna ndipange chanchana as in go yake azizwa ndikufuna ndizakhenga kuwe cause ineyo kunoku ndikafuna takha ngati Ron C ndikafuna takha ngati Sukezi ndinafuna kukhapo anthu ambiri and then bas zinabiza kuti bas tili pano bas anthu akonera nzosangalasa kumaona nyimbo yako pa TV. Ndio makhala sobasisa ndikumaonera kuti music video inaijambula chonchi. I mean already also ndaonera. All right, nde mwina what challenges are there ku nkhani yo jambula ma music video ku Malawi kuno? Budget budget mavura kuno ndindrama thui igwa ikugwa and then basi mari stiso akazaona kuti drama I think ikuchuluka zimavutirapo kwano titakhautire ndi budget apo tithamwa panga zinthu zodabwisa kwambiri mwayi kuno as in tiende chili chonse tili ma locations kwambiri komanso nkhani ikulu ikukaniza na malo kune jambule video hayi sizingatheke mala ndaboma mwakuti so ma challenges ambiri amene timakuona nawo kuti kukanizidwa zinthu kwambiri. Trending stars. Ndetaruza kuti kodi business imene is it mandatory kuti muntu angadalire kuti ineyo ndikupanga business izi ndibweresera ndalama kapena ndiyo kuti bola tapanga ifika mwina tukuli yena amangoti amene ochandinzanga kandijambula ulele kumbali yanga yoti draw ibwesa ibwesa ndalama popo sindikuziwa mbali za anthu enazi komano kumbali kwanga ndi muntu amene amandipangira managers imenezo za charges yanjani so pali anthu ena of course oti timangopanga kuti iwe ndinzanga amene kwano I mean kuli dollar bo ngati zipitire bo chonje. So you have talked about could you have a manager. How does having a manager also like help muntu kuti ineyo ayi ndizi mwina kapena kuna kumakhaza kuti asina koma ngokhala ndinzanga amene ndimujambulire kapena ayi mwakuti koma how does management somehow help? So like ngati apapet ndoti mwina sindi active iyo enda mena mayankhulana ma client kuti tipange chakuti tipange chotere. All right. So it's simple kuti amathandiza mbali ina ipo. Okay. All right. Ndeta ngoruza kuti kodi my last words ako ndi otani? Just wanna say I mean we're moving now. Malawi kubwera kwa bo. Ngati zipite icho nchindoti zenda bwino chifukwa choti ngati pano patambafika ma million views chonchi ndoti kusogola kuti tikwenera tiyembekezere zambiri ngati forex yanchani anthu sakulandira ndalama pa YouTube yanchani so zithandiza bob mai kono chkwere pano pati kusuntha. Oh, you have talked a very important point. Anthu Malawi unakulandira ndalama because of YouTube. Because I think the last time I talked to someone amandiza kuti YouTube doesn't generate money in Malawi. Yo sana pange poko mano zimateka. I mean ineso time ngine maandira so nasi upanga upload ma video pa YouTube. Komano anthu akulandira drawable. Okay. Ndemwazimvera no card YouTube akuti ukaiona bo imatha kupangira generate ndalama nde ndikakhala ine pano ndikasegula sonani yanga YouTube channel kuti I should start making money. But guys, this has been Trending Star and we had Seany Films in the studio and he has talked all things film akuza ndithu kuti inuyo if you want to start that videography journey, that film directing journey, it's not too late, just have the passion. Chili Johnson ndichotani ndichoteka. Until next time guys, goodbye. Trending stars.